Już od samego rana jakieś dziwne przeczucie mam, że wieczorem będzie kapamela, szykuje się nam. A riba, dobra biba, chyba będzie libacja. Może jakaś dzida dzisiaj mi da doda do pieca. Pozytywna wibracja, oj będzie się działo. Czuję to me ciało, no ale na razie to za mało. Ciekawe czy piwo wypali, no będzie czy nie? No pewnie, a teraz ty posłuchaj mnie. Ja miałem to samo rano jak gamuć stać z łóżka. Nie umiałem to przyjebałem, że płuca puszka. Nagle skiza, patrzę a tu Mona Lisa. Mówi mi, że będzie biba, a ja na to że ryba. Wybacz kochana, ale nie jesteś prawdziwa. Może wielu cię wyrywa, bo wyglądasz jak żywa. Ale nią nie jesteś, co ty na to powiesz? Oj, dzisiaj wieczorem się kurwa tego dowiesz. Się przekonamy jaki nastukany być możesz. I obiecuję, że do domu szybko nie dotrzesz. Jasne, nie boję się wcale, co grozisz mi? Właśnie, może na początek kałę zrobisz mi? Co tak to nie strasz, lepiej zmyj ten makijaż. I wtedy przetarłem twarz, a resztę to już znasz. Nic nie słychać, nic nie widać, ale na pewno będzie. Jakaś biba, Nic nie słychać, nic nie widać, ale na pewno będzie. taka biba. Że od razu idę, nie bujam po bokach. Jam przyzwoity chłopak, nie robię niczego na opak. No tak, może wielu uważa mnie za lebra, ale nie jestem żebrak, dziś co ty mi nie brak. To fakt, wchodzę do sklepu, każdemu zbrojony. Szukam, wybieram, mam, kupuję brony. Jak opładowany, ziom